Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 27 Out. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit. Apartir 9h tanto, SBC pou konmans pas bann progranm politik bann PPP, sa pou lo SBC 2. Departman Lenvestisman ansanm avek Departman Zafer Sosyal i sinyen lakor avek Departman Lafanmir pour rekonnet Fast Track Card ki en form idantite pour bann dimoun ki pe viv avek dezabilite. Touzour dan bilten pour sa Merkredi swar, International School i rikord 93% grad pas pour tou legzanmen A-levels ki bann etidyan in fer. Bilten an detay aprezan. Dan kad progranm pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki pou fer le 25, 26 ek 27 Septanm, SBC pou konmans pas bann progranm politik PPB apartir 9h diswar tanto, e sa pou lo SBC 2. Sa pou konmans avek progranm politik bann kandida prezidansyel ki pou pas an de parti. Premye parti pour ozordi e dezyenm parti pour demen. PPB pour Lasanble Nasyonal pou konmans Vandredi le 29 Out. Tou PPBs pou pas lo SBC 2 e dan bann ka kot progranm i desot 10h diswar, repetisyon nouvel ki labitid i pas 10h diswar pou pas apre ki bann PPBs i fini. Bann PPBs pou repete lo SBC 3 8h lannmen bomaten. Lo Radio Sesel, PPB pou pase 8h diswar, ki vedir premye parti bann progranm prezidansyel pe pase la konmela. Progranm radyo pou repete lannmen 8h bomaten, eksepte Dimans le 31 Out ek Dimans le 21 Septanm, kot progranm pou repete apre lanmes 10h30. Piblik pou osi kapab ganny akse avek sa bann progranm lo lasenn YouTube SBC apre ki in fini zwe lo televizyon. Lalis progranm konplet bann PPBs e son ler pase i trouve lo sit web SBC e lo son paz Facebook. Sak kandida prezidansyel pou ganny kat progranm pa plis ki 26 minit lo televizyon ek radyo. Bann kandida Lasanble Nasyonal pou ganny en progranm pa plis ki 5 minit lo radyo ek lo televizyon. Bann kandida prezidansyel pou osi ganny 25 slot kanpanny lo televizyon e 35 lo radyo. E pour Lasanble Nasyonal, i pou senk lo televizyon e 10 lo radyo. E sa pou gratwit. Bann kandida ek parti politik pou osi kapab aste plis lespas si zot fini servi sa bann ki SBC i donnen. Apard bann PPBs, dan sa letan eleksyon, SBC in osi prodwi de progranm televizyon, Kan Nou Kandida ek Manifesto, ki pou konmans pase Lendi le 1 Septanm lo SBC 2 apartir 7h diswar e repete son lannmen 8h bomaten lo SBC 3. Profil kandida prezidansyel 2025 li, i pou en progranm Radio Sesel ki pou konmans pase apartir Vandredi le 29 Out, 2h apremidi, e repete Lendi le 1 Septanm, 10h diswar. Sa bann progranm i annan avek bi donn piblik lenformasyon lo bann kandida ki pe debout dan sa eleksyon. E zisteman, premye parti louvertir progranm politik pour eleksyon prezidansyel ki konmans pase tanto 9h lo SBC 2 i dan sa lord swivan. Ralph Volcere, kandida endepandan, i premye, swivi par lot kandida endepandan, Kisna Louise. Trwazyenm i pou Marco Francis, ki pe reprezant Seychelles United Movement, SUM, e dernyen pour tanto i pou kandida endepandan Charles De Clarisse. Dezyenm parti louvertir progranm politik pour eleksyon prezidansyel, li pou pas demen menm ler, 9h, touzour lo SBC 2. E premye i pou Patrick Herminie, ki pe reprezant United Seychelles, US, swivi par Wavel Ramkalawan, ki pe reprezant Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Sa pou swiv par Robert Moumou, ki pe reprezant Seychelles People's National Movement, SPNM. E dernyen ki pou pase demen dan dezyenm parti progranm politik pour eleksyon prezidansyel i Alain St Ange, ki pe reprezant Lalyans Nouvo Sesel, LNS. E touzour lo size eleksyon ki pe al fer mwan prosen, i annan en delegasyon sorti kot Komisyon Eleksyon ki pe kit pei demen pour al Dubai, kot zot pe al konmans bann preparasyon lozistik pour enprim papye vote, e wikenn en delegasyon ki konpri reprezantan bann parti politik e kandida endepandan ki pe partisip dan sa eleksyon, i osi ekspekte kit pei pour zot osi al swiv bann deroulman enprim papye vote Dubai ansanm avek Komisyon Eleksyon. Dimoun ki pe viv avek dezabilite pou aprezan kapab ganny en servis pli efikas letan zot al kot Departman Lenvestisman ek Departman Zafer Sosyal. Sa apre ki sa de antite in siny en lakor ansanm avek Departman Lafanmir pour rekonnet Fast Track Card ki ti entrodwir resaman. Sinyatir sa lakor ti fer dan en pti seremoni bomaten kot Hub Cafe ki baze kot batiman Espace. Sete Sekreter Prensipal pour Departman Lafanmir, Mike Morel, ansanm avek reprezantan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal, Audrey Nanon, ek Michael Nalletamby, ki Sekreter Prensipal Departman Lenvestisman, ki'n siny sa lagreman pour rekonnet sa linisyativ Fast Track Card, ki dedye pour siport bann dimoun avek dezabilite atraver fasilit akse avek bann servis ki zot bezwen. Sekreter Prensipal pour Departman Lafanmir, Mike Morel, i koz lo lenportans sa kart. I pa zis pe donn sa akse, me selman pour fer sir ki sa bann dimoun ki avek dezabilite i konnen pour dir, be la prezan nou annan sa Fast Track Card ki nou kapab servi, nou pou ale, nou pou ganny servis ki a nou bezwen en pti pe pli vit, akoz nou konpran pour dir zot dezabilite parfwa i limit zot, par egzanp, pour reste en landrwa en kantite letan oubyen pour ki mannyer pour akse sa bann servis. Sa MOU pour nou i enportan akoz i met lanfaz lo aksesibilite, i met lanfaz lo enklisivite ki nou pe fortman fer advocacy pour sa bann tenm. Sa Fast Track Card i deza pe ganny servi e bi se pour sansibiliz piblik lo langazman ki pe ganny fer pour asir plis enklizyon e donn plis pouvwar bann dimoun avek dezabilite. Pour nou, nou santi pour dir, konman en minister, nou osi nou annan sa polisi pour asire ki nou entrodwir bann laspe enklizivite dan tou bann servis ki nou pe donnen tou bann diferan group popilasyon. E bann dimoun avek dezabilite i enn sa group ki nou asire ki nou servis i bezwen ariv pli pre avek zot. Lefe ki nou travay bokou avek bann dimoun kot i annan bann sitiasyon difisil, bann ki pe viv avek dezabilite, nou deza pe kapab ofer zot bann servis ki zot pou bezwen kot nou biro e osi kot ladministrasyon distrik, kot nou bann travayer i baze. E anplis ki sa, nou'n fer sa zefor ekstra pour fer sir ki annan en group nou travayer ki'n ganny train avek sign language, ki osi nou fer sir nou anmenn sa servis kot bann dimoun ki annan problenm tande, pour nou kapab siport zot dan bann sitiasyon difisil oubyen bann nenport ki servis ki zot bezwen. Sa lakor i reprezant vizyon ki sa trwa antite i annan pour ede amelyor kalite lavi bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite dan pei. International School i partaz sikse son bann etidyan dan legzanmen sa lannen. I fer katriyenm lannen konsekitiv ki sa lekol prive i rekord plis ki 90% grad pas dan legzanmen A-level. E etidyan sa lekol in osi fer ekstrememan byen dan lezot legzanmen IGCSE e i annan osi etidyan ki'n resevwar en award avek Cambridge. International School i selebre sikse son bann etidyan. Pour legzanmen A-level, i annan nef etidyan ki'n fer ekstrememan byen dan zot legzanmen. Zot in ganny minimum de A. Annie Young in fer pli byen avek de A star, de A ek en B. Jenny Sindav in ganny de A star ek en A, e Zia Adam in ganny trwa A. Zia i dir ki organiz byen son letan in fer li fer byen dan son letid. I do believe that managing to balance your time and being able to do homework and, you know, having some time to relax and just not getting burnt out is the most important thing. Quality over quantity. So it doesn't matter if you've studied for 8, 12 hours. It's more of a question of, is it going into your head? Just getting the resources, getting myself acquainted with the exam board, because I have sat my IGCSEs and my AS levels, but because this is A levels, it is a completely new syllabus. Everything is different, everything is unique and challenging, and it's something that I wasn't personally expecting, even with my previous years of experience. It's just, it took quite a while, but once you start getting the hang of it, it just starts flowing and everything comes the way it is. My future steps is to study computer science in the Netherlands next year. Lo kote AS level, kat etidyan in fer ekstrememan byen. Sa bann etidyan pou pe fer zot A level dan prosen lannen lekol. Yaisha in sorti pli meyer parmi sa bann etidyan avek 4 A. Definitely time managing, knowing how much time you need for each subject you want to study, knowing your weaknesses and your strengths, and spending more time covering your weaknesses definitely helps get you a better grade. International School i osi ofer son bann etidyan legzanmen IGCSE ki Cambridge i ofer. Slok Chirag Vitani i sorti meyer avek 9 A star. Etidyan i kapab fer zot legzanmen IGCSE osi avek Pearson Edexcel, depandan size. Etidyan ki pe swiv Pearson Edexcel i kapab fer en bout zot legzanmen apre zot premye lannen. Grad pli o i 9, ki ekivalan pli o ki en A star legzanmen Cambridge. Grad 4 i ekivalan en C legzanmen Cambridge. Pour zot grad final, Selvesh Senthil, Mia Goldstein ek Angeli Young in ganny grad 9. Nishan Singh in konplet son premye lannen Pearson Edexcel, in ganny senk grad 9 ek en grad 8. Quite satisfied, except for maybe maths, 'cause I thought I would get higher in maths, but it's always next year I could work on it, and then if I get a better grade next year, they'll combine it with this grade this year, and I could get a 9, hypothetically, I could get an A star. Dapre direktris International School, sa lekol in rekord 93% pas dan tou legzanmen A level ki zot etidyan in fer. For the fourth year in a row, our exam results have been above the pass rate of 90%. It's down to our students because they are the ones that put in the hard work, so we can't take all the credit as a school, but our staff are very committed. We've got qualified teachers at our school teaching all of our subjects in primary and in secondary, so we've got that basis for them. We also do baseline testing, which means that we know what grade the students should be achieving by the end of the IGCSE course or by the end of the A-level course. So then we put some interventions in place if they're at risk of not achieving those grades, and then we make sure that they're achieving that grade or above as much as possible. I osi annan plizyer etidyan ki'n ganny en award o nivo Cambridge. Bilten i kontinyen. Zournalis e prezantater televizyon Peter Zalmayev i isi Sesel dan kad son misyon fer letour lemonn, sirtou bann pei ki lemonn i dekrir konman pti ouswa pov. Sa zonm avek doub nasyonalite, Ikrenyen e Ameriken, i zwenn avek bann kominote e antite lokal dan sak pei ki i vizite, e la zot diskit lo lager Ikrenn e osi bann sitiasyon lokal dan sak sa bann pei. I dir ki sitiasyon politik Sesel i kalm. This is now my 11th month I'm traveling. I started off in September and I left Ukraine, where I was a full-time, you know, TV host and doing a lot of media. I also provided commentary for international TV channels. I wanted to go to distant parts, the so-called global south, for lack of a better term, to talk about Ukraine, the cause, the war, not just to tell them what I think the root causes of the war are, but also to listen to people, what they think about this war. And I actually started off in distant South Pacific island nations, Fiji, Samoa, Tonga, Vanuatu, and Solomon Islands, also Papua New Guinea, Australia, New Zealand. And then I moved to South Africa, and I've been making it by land, about 40,000 kilometers by land since March. This is my 16th African country. And of course, to me personally, this was also always a huge fascination for someone who was born in the Soviet Union, you know, the biggest country in the world ever. I was always fascinated by small countries, how they live, you know, tiny island nations. For me, Seychelles, I know for a lot of people, Seychelles is just a resort. But for me, I'm more fascinated about the politics and the way this country orients itself among much bigger players. So that I find most fascinating. How's it been here? Who have you met or who are you planning to meet to discuss about these situations? Yes, yes. I've already reached out to the human rights organization of Seychelles, the biggest one, and also the organization for the protection of women's rights that I want to meet with, and also want to interview them for my TV show. I host a TV program once a week in Ukraine. And I've also reached out to the foreign minister, who's, as you know, just returned from the Vatican, and I'm hoping to meet with him and the minister of environment as well, to talk about, you know, how the country is coping and balancing its tourism industry, right, with the challenges of the climate change. What is it you would want to share to the people of Seychelles? As distant as you guys are from this war in Ukraine, you're still connected because, of course, you have tourists from both countries, Russia and Ukraine, you know, people from all over the world come here. And, you know, luckily you haven't had any sort of tension here, right? You've maintained a position of neutrality, but, you know, at the level of the United Nations General Assembly, every vote counts. And, you know, of course, Ukraine wants that, you know, at least on the level of public diplomacy, countries vote their conscience when it comes to condemning the aggression. I think this is a very important principle, post-World War order. And in fact, a lot of people are saying we already passed that World War order. We're living in a, increasingly entering this zone of instability and chaos where international norms no longer apply. And to me, it's a very dangerous world, you know, because, I mean, for you guys, Ukraine may be a huge country. We have, what, 30 million people, but compared to other, and the neighbor that invaded us, we're a small country, right? And so this is a principle of might makes right that comes in place of the principle of international law, United Nations Charter, et cetera, principle of sovereignty. So I'm just, it may not be fashionable anymore to be traveling around the world with this message that, you know, we need to uphold this law, and yet I'm just here to speak my mind, my conscience, you know, and I'm also very pained to see what's happening in my other country, my adopted country, the way that America has disengaged from a lot of the world or adopted a very kind of harsh tactic of tariffs and all these other things. And when it comes to Africa, I don't think that the current administration in Washington cares about Africa as much as I wish it did. And the closure of USAID, environmental programs, all of this is a very painful moment to be traveling and to be talking about, you know, the virtues of a liberal democracy, and this is what I'm doing. And I know Seychelles is actually, I was pleasantly surprised to know that it is Africa's number one democracy, electoral democracy. You're also the per capita the richest country, and I just want to encourage you to keep on. It's much easier to break a political system like this than to ever restore it. Just never take it for granted what you have here. My travel continues. It's a 40-country, 400-day tour. It's very exhausting. I was thinking about, you know, I'm going to Madagascar after this, Mauritius, Reunion Island. And then I want to continue on my continental journey through Ethiopia, and I want to reach the north of Africa, Libya, by land. But of course, the obstacles of Sudan and Chad, and those are very kind of tricky countries. But I'm going to try to do that, and I want to just go around and then go around the Sahel and Western Africa, and I want to make a whole big round trip over the whole continent. That may take another year to do, but eventually I want to visit every single country in Africa and to have connected with local audiences through national broadcasters, through newspapers, through radio, which I find it privileged. Bann atlet ki'n reprezant Sesel dan 13yenm Zwe CJSOI ki ti fer isi pli boner sa mwan, in ozordi apremidi ganny onore dan resepsyon spesyal ki ti fer State House. Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti organiz sa levennman, in felisit sa bann zenn atlet pour zot devosyon e pour fer flote paviyon Sesel avek lafyerte. Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo partisipasyon dan li menm ki in dekrir konman en laviktwar e asir sipor kontinyel gouvernman anver devlopman sports dan pei. Konman en zes lapresyasyon, bann atlet ki'n ranport meday ti resevwar en rekonpans finansyel pour zot performans pandan sa zwe. Bann atlet in dekrir sa linisyativ Prezidan Ramkalawan konman enn ki ankourazan e ki sa i ankouraz zot pour kontinyen travay pli dir ankor dan bann konpetisyon alavenir. Zwe CJSOI in anmenn ansanm atlet sorti dan larezyon e Team Seychelles pa'n zis selebre meday ek rezilta, me osi sa lespri determinasyon ki'n anmenn paviyon Sesel lo lasenn rezyonal. E nou pou annan en pti pe plis detay lo sa resepsyon dan Nouvel Sports avek Enrico en pti pe pli tar. Mersi pour ki'n swiv, pas en tre bonn sware.